Mari kita sama-sama doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, saya memulangkan kebaktian sahabat kita. Pertama sekali kita sama-sama menaikkan pujian, sama-sama memuji Tuhan dengan menyanyi kidung ke-84. Sama-sama menyanyi kidung 84. Sungguh girang tak lama lagi Rajaku segera datang. Tiba fajar mulianya, pasti ku kan bernyanyi girang. Oh haleluya, sungguh mulia kala Rajaku datang. Dengan pelita menyala, menantikan Tuhanku datang. Sungguh girang tak lama lagi Rajaku segera datang. Tiba fajar mulianya, pasti ku kan bernyanyi girang. Sungguh girang menanti Rajaku datang dari syurga, bersama semua umat suci bertemu di angkasa. Oh haleluya, sungguh mulia kala Rajaku datang. Dengan pelita menyala, menantikan Tuhanku datang. Sungguh girang tak lama lagi Rajaku segera datang. Tiba fajar mulianya, pasti ku kan bernyanyi girang. Ku kan selalu berjaga, jaga menantikan datangnya. Saat dia datang, ku kan terima mahkota yang mulia. Oh haleluya, sungguh mulia kala Rajaku datang. Dengan pelita menyala, menantikan Tuhanku datang. Sungguh girang tak lama lagi Rajaku segera datang. Tiba fajar mulianya, pasti ku kan bernyanyi girang. Syukur pada Tuhan kerana pada hari ini kita dapat beribadah di hadirat Tuhan. Jadi sekarang kita akan sama-sama berdoa. Dalam doa kita mendoakan agar Tuhan menyertai dengan semua kita dalam kebaktian kita pada hari ini. Jadi sekarang dalam satu hati kita bersujud dan berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami panjatkan doa.
Amin. Dalam nama Tuhan Yesus saya berbicara. Jadi pertama sekali saya ingin ucapkan salam sejahtera dan selamat hari Sabat kepada semua seiman, kepada diaken-diaken dan juga para pendeta. Jadi syukur kepada Tuhan kita dapat ada ruang ini untuk sama-sama beribadah di hadirat Tuhan. Jadi hari ini topik yang saya akan kongsikan dengan kalian semua adalah topik yang berjudul, apakah engkau rela menunggu dengan sabar? Jadi dalam dunia yang serba cepat dan dunia yang sedar akan kepentingan masa, kesabaran untuk menunggu seringkali hilang dalam kehidupan sehari-hari. Setiap orang hari ini berharap untuk serta-merta untuk mendapatkan apa yang dikehendaki atau yang diminta oleh mereka. Jadi ini telah menyebabkan mereka susah untuk duduk dan menunggu. Jadi kehidupan seorang Kristian pula adalah sebuah kehidupan yang perlu menunggu. Bermula dari mendengar Injil, menunggu untuk dibaptis, menunggu untuk menerima Roh Kudus, menunggu doa dikabulkan, dan akhirnya menunggu kedatangan Tuhan. Tetapi semakin hari kita menunggu, mungkin kita akan hilang kesabaran. Dan ketidaksabaran ini mungkin akan menjadi faktor penghalang kepada iman kita. Jadi dalam khotbah ini, kita akan sama-sama membincangkan beberapa jenis reaksi yang akan muncul sewaktu seseorang itu hilang kesabaran dalam menunggu Tuhan, supaya kita dapat berwaspada melaluinya. Jadi hari ini pendeta akan kongsikan 3 jenis reaksi yang akan muncul selepas seseorang lama menunggu.
Reaksi yang pertama, yaitu mereka yang menunggu sehingga kecewa. Menunggu sehingga kecewa. Sewaktu kita menunggu kemunculan seseorang, jika orang itu tidak muncul-muncul, mungkin kita akan mula tertanya dalam hati kita, berapa lama? Bila? Begitu juga dengan kita waktu kita menunggu hari Tuhan. Dalam pengalaman Mazmur, seorang pemazmur yaitu Daud, dia juga menghadapi peristiwa sebegini. Pada waktu itu dia tertekan dengan berbagai jenis masalah dan kesulitan dalam kehidupannya, termasuklah tekanan dari musuhnya. Jadi waktu itu dia menunggu Tuhan untuk membantu dia. Dia menunggu Tuhan mendengar kepada doanya, dan dia menunggu doanya dikabulkan. Tetapi akhirnya dalam proses Daud menunggu Tuhan, termuncullah satu hati yang negatif. Kita rujuk kepada Mazmur. Mazmur pasal 13. Kita rujuk Mazmur 13 ayat 2 hingga ayat 3. Ayat 2. Mazmur 13 ayat 2 hingga ayat 3. Ayat 2. Berapa lama lagi, Tuhan, Kau lupakan aku terus-menerus? Berapa lama lagi Kau sembunyikan wajah-Mu terhadap aku? 3. Berapa lama lagi aku harus menaruh kekhawatiran dalam diriku dan bersedih hati sepanjang hari? Berapa lama lagi musuhku meninggikan diri atasku? Jadi sini kita melihat Daud berulang-ulang untuk menanya soalan yang sama, yaitu bila, berapa lama. Jadi soalan ini telah berulang buat 4 kali. Dia menanya kepada Tuhan, sampai bila, berapa lama lagi Tuhan akan datang membantunya, Tuhan akan wujud. Jadi hari ini kita pun mungkin pernah menanya hal yang sama kepada Tuhan. Jadi mengapa kita akan bertanya, berapa lama? Mungkin kita mengalami ketidakadilan, atau kita sedang sakit, atau semakin kita tua, atau kita lelah dan kecil hati akibat sikap buruk orang-orang di sekitar kita. Dan ini mungkin akan menyebabkan seseorang itu berasa kecewa dan hilang semangat untuk terus menunggu. Jadi bagaimana sebaiknya sikap kita saat menghadapi kesulitan ini? Kita rujuk kepada ajaran dalam kitab Yakobus. Kita rujuk kepada kitab Yakobus. Kitab Yakobus pasal 5. Kitab Yakobus pasal 5. Pasal 5 ayat 7 hingga ayat 8. Yakobus pasal 5 ayat 7 hingga ayat 8. Ayat 7. Kerana itu, saudara-saudara, bersabarlah sampai kepada kedatangan Tuhan. Sesungguhnya petani menantikan hasil yang berharga dari tanahnya, dan ia sabar sampai telah turun hujan musim gugur dan hujan musim semi. 8. Kamu juga harus bersabar dan harus meneguhkan hatimu, kerana kedatangan Tuhan sudah dekat. Di sini penatua Yakobus telah mengatakan ajaran tentang kedatangan Tuhan. Jadi dengan sikap apakah yang kita harus pegang waktu kita menunggu kedatangan Tuhan? Yaitu kita mesti menunggu dengan penuh kesabaran. Di sini penatua telah menggunakan satu pengalaman seorang petani untuk mengajar tentang topik ini. Di sini kita dapat lihat, walaupun petani itu bekerja dengan cukup keras untuk menanam, dia tidak dapat mengawal cuaca, atau dia tidak dapat menjangkakan seberapa cepatnya tanamannya akan tumbuh. Dia hanya boleh buat ialah dia perlu menunggu buah yang berharga dari bumi dengan sabar. Itu perkara yang hanya dia boleh lakukan, menunggu dengan penuh kesabaran. Jadi begitu juga dengan kita. Sambil kita menunggu janji Tuhan digenapi, sambil kita menunggu kedatangan Tuhan buat kali yang kedua, ada banyak hal yang luar kawalan atau luar jangkaan kita. Seperti petani ini,
kita mesti atau perlu menunggu dengan sabar. Jika kita ada sikap ini sewaktu menunggu, kita pasti akan berasa sukacita. Kita boleh guna seorang sikap Nabi sewaktu dia menunggu sebagai satu teladan, iaitu sikap Habakuk. Kita lihat kepada kita rujuk kepada kitab Habakuk. Kita rujuk kepada kitab Habakuk. Kitab Habakuk. Jika kita lihat kepada permulaan, iaitu pasal 1 kitab Habakuk, kita akan dapati bahawa dapat banyak keluhan dalam hati Nabi. Nabi banyak kali dia telah bertanya kepada Tuhan, seperti di ayat 2 sini kata. Dia tanya kepada Tuhan, berapa lama lagi Tuhan akan datang? Berapa lama lagi? Jadi dalam hati dia terdapat banyak soalan yang ingin menanya Tuhan. Berapa lama? Bila? Tetapi akhirnya kita dapat lihat satu perubahan dalam hati Nabi ini. Kita rujuk kepada pasal 3. Pasal 3 ayat 17 hingga 19. 17. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang. 18. Namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. 19. Tuhanku itu kekuatanku, yang membuat kakiku seperti kaki rusa, yang membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Di sini kita dapat lihat keadaan masih sama, iaitu keadaan yang huru-hara, keadaan yang penuh dengan kekurangan, kesulitan. Tetapi sini kata, Nabi kata, namun aku masih ingin bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Tuhan yang menyelamatkan aku. Jadi itulah sikap Nabi waktu dia menunggu Tuhan. Bukan menunggu dengan penuh keluhan, malah menunggu dengan penuh sukacita, penuh kesabaran. Jadi itulah reaksi yang kita perlu ada. Sekarang kita lihat kepada jenis reaksi yang kedua, iaitu ada orang yang menunggu sehingga tertidur. Menunggu sehingga tertidur. Biasanya apabila kita hendak berjumpa dengan seseorang, pertama sekali kita mesti akan membuat temu janji dengan seseorang itu dan berjumpa dengannya tepat pada masa. Tetapi kebetulan dalam hal menunggu kedatangan Tuhan, ya tidak sebegitu. Tuhan tidak akan membuat apa-apa temu janji dengan kita dengan mengatakan bila, pada waktu apa dia akan datang. Jadi tidak orang tahu bila Tuhan Yesus akan datang kembali. Jadi itu merupakan satu cabaran yang kita hadapi sekarang. Dalam waktu kita menunggu, mungkin kita akan berasa mengantuk dan akhirnya mungkin kita akan tertidur kerana kita tidak pasti bila Tuhan datang. Tuhan Yesus pernah kata satu perumpamaan mengenai kedatangannya, iaitu perumpamaan tentang gadis-gadis yang bijaksana dan juga gadis-gadis yang bodoh. Dalam perumpamaan ini kita dapat lihat, tidak kira jenis apa kamu, tidak kira gadis itu bijak atau bodoh, kedua-dua kumpulan gadis ini mempunyai satu persamaan. Apakah persamaan itu? Kita rujuk kepada Injil Matius. Kita rujuk kepada Injil Matius. Injil Matius pasal 25. Injil Matius pasal 25. Kita lihat ayat 2 hingga ayat 5. Ayat 2 hingga ayat 5. Ayat 2. 5 di antaranya bodoh dan 5 bijaksana. 3. Gadis-gadis yang bodoh itu membawa pelitanya, tetapi tidak membawa minyak. 4. Sedangkan gadis-gadis yang bijaksana itu membawa pelitanya dan juga minyak dalam buli-buli mereka. 5.
Tetapi kerana mempelai itu lama tidak datang-datang juga, mengantuklah mereka semua, lalu tertidur. Di sini kata, terdapat dua kumpulan jenis gadis. Gadis yang bodoh, gadis yang bijak. Walaupun begitu, akhirnya kita dapat lihat mereka semua mengantuk dan tertidur. Itulah persamaan mereka. Jadi mengapa mereka mengantuk dan tertidur? Kerana mereka sudah lama menunggu mempelai. Tetapi masih mempelai itu tidak datang-datang lagi. Jika kita lihat kepada murid-murid Tuhan Yesus, waktu mereka menunggu Tuhan Yesus di Taman Getsemani, ketiga-tiga murid itu juga tertidur waktu mereka menunggu. Jadi cabaran yang amat besar waktu kita menunggu adalah kita mungkin akan berasa mengantuk dan akhirnya tertidur. Jadi Tuhan Yesus pernah mengajar. Kita rujuk kepada Matius pasal 24. Matius pasal 24, kita rujuk kepada ayat 42. Pasal 24 ayat 42. Kerana itu, berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhan datang. Jadi Tuhan Yesus ini kata, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhan akan datang, jadi kamu mesti selalu berjaga-jaga. Jadi macam mana kita dapat berjaga-jaga? Ada dua. Yang pertama, secara pasif, kita mesti berjaga-jaga dengan tidak tertidur. Jangan tertidur. Kita rujuk kepada 1 Tesalonika. Kita rujuk kepada 1 Tesalonika. 1 Tesalonika pasal 5. 1 Tesalonika pasal 5. Kita lihat ayat 4 hingga ayat 6. Ayat 4. Tetapi kamu, saudara-saudara, kamu tidak hidup di dalam kegelapan, sehingga hari itu tiba-tiba mendatangi kamu seperti pencuri. 5. Kerana kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukan orang-orang malam atau orang-orang kegelapan. 6. Sebab itu, baiklah, jangan kita tidur seperti orang-orang lain, tetapi berjaga-jaga dan sedar. Jadi sini kata, kita merupakan anak-anak kepada terang dan anak-anak siang. Jadi janganlah kita tertidur. Baiklah kita sedar dan berjaga-jaga. Jadi itu dari segi pasif, janganlah kita tertidur. Kita mesti berjaga-jaga. Kita mesti teguh. Okey, secara aktif pula, kita harus bangun. Kita mesti maju. Kita rujuk kepada Roma. Kita rujuk kepada kitab Roma. Kitab Roma pasal 13. Kitab Roma pasal 13. Pasal 13 ayat 11 hingga 14. Kitab Roma pasal 13 ayat 11 hingga 14. 11. Hal ini harus kamu lakukan kerana kamu mengetahui keadaan waktu sekarang, iaitu bahawa saatnya telah tiba bagi kamu untuk bangun dari tidur. Sebab sekarang keselamatan sudah lebih dekat bagi kita daripada waktu kita menjadi percaya. 12. Hari sudah jauh malam, telah hampir siang. Sebab itu marilah kita menanggalkan perbuatan-perbuatan kegelapan dan mengenakan perlengkapan senjata terang. 13. Marilah kita hidup dengan sopan seperti pada siang hari. Jangan dalam pesta porah dan kemabukan. Jangan dalam percabulan dan hawa nafsu. Jangan dalam perselisihan dan iri hati. 14. Tetapi kenakanlah Tuhan Yesus Kristus sebagai perlengkapan senjata terang, dan janganlah merawat tubuhmu untuk memuaskan keinginannya. Jadi sini kata, hari Tuhan itu sudah lebih dekat, seperti yang dicatatkan di ayat 11. Jadi sini kata, keselamatan sudah lebih dekat bagi kita daripada waktu kita menjadi percaya. Jadi hari itu sudah semakin dekat. 12 kata, hari pun sudah jauh malam dan telah hampir siang. Bermaksud, dunia ini telah menjadi semakin gelap, semakin jahat.
Dan itu juga satu masa kedatangan Tuhan. Tuhan akan datang lagi kerana hari sudah amat gelap. Okey. Jadi di sini kata, jadi inilah masa kita mesti bangun dari tidur. Jadi apa yang dimaksudkan dengan bangun dari tidur? Ayat 12 ini kata, kita mesti menanggalkan perbuatan-perbuatan yang gelap. Perbuatan-perbuatan yang gelap ini bagaikan satu jubah yang lama. Bagai manusia yang lama. Manusia yang lama. Kita mesti menanggalkannya. Malah, kita mesti mengenakan apa? Kita mesti pakai jubah yang baru. Iaitu kita mesti mengenakan Tuhan Yesus Kristus. Iaitu kita mesti menjalankan perbuatan yang terang, yang siang. Dalam buku Wahyu, pasal yang terakhir, sana kata, hanya mereka yang berjubah putih berhak untuk memperoleh pohon-pohon kehidupan di syurga. Hanya mereka yang berjubah putih dapat masuk ke dalam kotak suci. Okey. Jadi dalam doa kita pada hari ini, kita mesti senantiasa berdoa agar Tuhan memberi kekuatan kepada kita, agar Tuhan memberi cahaya kepada kita, agar kita tidak sambil menunggu, sambil mengantuk dan tertidur. Kita rujuk kepada Mazmur. Kita rujuk kepada Mazmur. Mazmur pasal 13. Kita rujuk kepada Mazmur pasal 13. Pasal 13, kita lihat ayat 4. Ayat 4. Pandanglah kiranya, jawablah aku, ya Tuhan. Buatlah mataku bercahaya, supaya jangan aku tertidur dan mati. Jadi di sini kata, mengapa kita tidak harus tertidur dalam iman kita? Kerana kepada mereka yang tertidur, akibat mereka adalah apa? Sini kata, akibat mereka, kesudahan mereka adalah mati. Jadi di sini kita lihat Daud telah berdoa di hadirat Tuhan. Dia berdoa kepada Tuhan agar buatlah matanya bercahaya. Jadi dalam doa kita juga harus berdoa kepada Tuhan, memberi cahaya kepada kita, kepada mata kita, agar kita tidak tertidur. Okey. Jadi itulah reaksi yang jenis yang kedua bagi mereka yang tengah menunggu. Sekarang kita lihat yang paling serius, iaitu jenis yang ketiga, iaitu mereka yang menunggu sehingga tidak percaya. Menunggu sehingga tidak percaya. Dalam perjanjian baru, ada hanya beberapa dekat sejak kenaikan Yesus ke syurga. Ada seiman-seiman gereja rasul sudah hilang kesabaran, dan akhirnya timbulnya pengejek-pengejek yang menyoal adakah benar Yesus akan datang lagi. Mereka menyoal tentang hal ini dan mereka mensyaki adakah Tuhan akan datang lagi. Kita rujuk kepada 2 Petrus. Kita rujuk kepada 2 Petrus. 2 Petrus, kita lihat pasal 3. Petrus yang kedua, pasal ketiga, ayat 3 hingga ayat 4. Ayat 3 hingga ayat 4. Ayat 3. Yang terutama harus kamu ketahui ialah bahawa pada hari-hari zaman akhir akan tampil pengejek-pengejek dengan ejekan-ejekannya, iaitu orang-orang yang hidup menuruti hawa nafsunya. 4. Kata mereka, di manakah janji tentang kedatangannya itu? Sebab sejak bapa-bapa leluhur kita meninggal, segala sesuatu tetap seperti semula pada waktu dunia diciptanya. Jadi di sini kita dapat lihat ada orang yang keluar dan mereka kata, di manakah janji tentang kedatangan Tuhan? Jika cuba kita bandingkan dengan dunia, waktu dunia ini dicipta, keadaan masih sama dengan hari ini. Hari ini tetap sama. Segala sesuatu tetap seperti semula. Jadi mereka telah mengatakan hal demikian. Dan perkataan ini telah pun menjejas atau menyebabkan banyak seiman yang menyimpang terus
dari ajaran mengenai hari kiamat. Jadi mereka berpandangan bahawa janji tentang kedatangan Yesus adalah suatu cerita dongeng dan adalah tidak benar. Konsep ini terus menjejas cara hidup mereka. Mereka mulai hidup menuruti hawa nafsu mereka masing-masing, dan telah banyak menjejas seiman-seiman di gereja para rasul. Jadi hari ini ada juga segelintir dalam gereja juga selepas lama menunggu dalam hati mereka semakin tidak percaya tentang kedatangan Tuhan Yesus buat kali yang kedua. Jadi apa yang harus kita lakukan pada hari ini? Kita lihat ayat 2. 2 Petrus pasal 3 ayat 2. Ayat 2. Supaya kamu mengingat akan perkataan yang dahulu telah diucapkan oleh nabi-nabi kudus, dan mengingatkan akan perintah Tuhan dan juru selamat yang telah disampaikan oleh rasul-rasulnya kepadamu. Jadi di sini kata, kita mesti senantiasa taat dengan ajaran atau perkataan yang diucapkan oleh Tuhan, oleh para nabi dan juga oleh para rasul mengenai hal kedatangan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus pasti datang. Jadi itulah merupakan satu ajaran yang amat penting. Dasar kepercayaan yang ke-10 gereja Yesus benar juga mengatakan hal sedemikian. Yaitu dia mengatakan percaya bahawa Tuhan Yesus akan turun dari syurga pada akhir zaman untuk menghakimi umat manusia. Orang yang benar akan memperolehi hidup yang kekal. Orang yang jahat akan memperoleh hukuman abadi. Jadi inilah kepercayaan asas yang harus dipegang oleh setiap seiman gereja Yesus benar. Jadi saudara dan saudari sekalian, janganlah kita dipengaruhi oleh intimidasi yang mengatakan hal hari kiamat itu sudah berlangsung. Tapi kita mesti percayalah dan persiapkanlah diri kita demi hari Tuhan Yesus itu. Jadi akhir sekali, mari kita rujuk kepada Mazmur. Kita sama-sama rujuk kepada Mazmur pasal 27. Mazmur pasal 27. Mazmur pasal 27. Kita lihat ayat 14. Mazmur pasal 27 ayat 14. Ayat 14. Nantikanlah Tuhan, kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Ya, nantikanlah Tuhan. Jadi sini terkata, kita mesti kuatkanlah dan teguhkanlah hati kita. Dan kita mesti menantikan Tuhan. Jadi itulah saja perkongsian saya buat pada hari ini. Jadi syukur kepada Tuhan. Jadi sekarang kita akan sama-sama menyanyi kidung. Kita menyanyi kidung ke-85. Kita sama-sama berdiri dan menyanyi kidung 85. Malam yang gelap hampir lalu, bawa pengharapan yang mulia. Raja atas segala raja akan segera datang dari syurga. Segera datang, berharap sambut Tuhan datang. Berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Tanda kiamat sudah nyata, ku di dunia harapkan syurga. Firman Tuhan meneguhkan, hari kedatangannya telah dekat. Segera datang,
berharap sambut Tuhan datang. Berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Umat yang mati dalam Dia bangkit dulu saat Dia datang. Tuhan turun dari langit menyambut umatnya masuk syurga. Segera datang, berharap sambut Tuhan datang. Berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Umatnya yang masih hidup diubah, diangkat olehnya, bersatu di dalam syurga, bersama memuji menyembahnya. Segera datang, berharap sambut Tuhan datang. Berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Jadi sekarang kita akan sama-sama berdoa. Jadi dalam doa kita sama-sama mendoakan seiman-seiman kita semua. Walaupun pada tempoh ini kita tidak dapat pergi ke gereja untuk beribadah, tetapi kita masih syukur kita dapat beribadah di rumah-rumah kita sendiri. Dalam tempoh ini kita berdoa kepada Tuhan agar Tuhan menegurkan iman kita. Biarlah iman kita tidak terjejas pada tempoh ini, malah iman kita masih boleh didirikan. Jadi sekarang dalam satu hati kita akan sama-sama bersujud dan berdoa. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami panjatkan doa. Haleluya, syukur kepada Tuhan. Haleluya.
Segera datang, berharap sambut Tuhan datang, berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Segera datang, berharap sambut Tuhan datang, berjaga dan bersabarlah, Tuhan segera datang. Amin. Syukur pada Tuhan, kebaktian kita sampai di sini. Oh, haleluya.